Aijam lubi. Opan na, main ko opan na, poisam gasum lagi da. Hey guys, silo anu video takam ragam kubur suru ngodung dogolu sé Kora ikoto, Kora ikoto nolu nogubon lubika. Sé asé gara émna. Silo kapil tani gíkum suru namlo ngolu mane party ako doru. Sé ngolu ward mane, ngolu jikito mane party ak biru gaijam, orokke supak ngolu dokpate upabom nirubon disam pungap tubom. Takam ragam dung ngolu, ongo mita, adina mita, dail, orokke nolu kadung aipa. Mane ngo opening dokké kapil nangka natoma namtom lo, ngokké mane battery silar kamangai, supak sasa bunga guru. Tuma mo okko natang naptum itu je nangkan bunga mata gai. Tothabito sé party no ajan nolu koropa, nangkan pala aisin ta aipo mo purung. Orokke tani sin aipo guding silo. Rampila sin mo purung. Orokke poribek no ajan nangkan bin sesta no bijam hende pa kabitulula. So guys, supak ongo, té adin, téla adin, orokke dail lo sikko tung. Orokke supak dopo tupo pon nirung sembul motor daito bita. Ongirap dupo motok, domane kere, adin domane kere ongom bilang. Adin pangolo ordubong, sé dail mordubong, adin mormana. Orokke sé apun tenam dubong kangkan okba. Katok. Mane raije gut kabo mo lagbo. Feel je beleg malai, mane urmurur akono mone yoka. So guys, supak gíyarung kubong, aipo urmurkang, urmurkang mane bijam moguto mana, apindam doruto mane. Tela tola apuni aro purti sodung, desk mandung, ebe copyright lagi dibo pare na ngo video mol mola tamang. Okay guys, aina doing ko, ngo ukum top, Ononto Dole aro ngoluké Domon Jolokia Roaster bu gírom dak, orokke gítul gírom dak bul gípum ara, gípum lampe lengkaye. Nolu to Ononto Dole embol kinda bu short film aipa modak. Dolung Ayang émnam kodung buk channel nolu apung kamar mo kala. Kintu bugane sok gírom dak. So, bulum pura pa lengkane nolu video hende pa kabitulula. So guys, koiba nolu lukana supak aloikat gípur bo. Sé nolu kangkinam Ononto Dole. Aidu hun bro. Aidu. Oke ngoluké sé Domon. Ai lagidun. Oke, siku mo to dai kara bol lengkan ngo aidu. Sosma moma ngo personal tani empa. Oke, nolu poto kapu mo na kakot isu. Potom guru ne na agot sing guru. Agot sing gitak ba. Agot do bol sogorib dungai. Sogorib dung jana pori dung abo. Oh, sogorib dungai. Bol i pori abo. Acha. So, ke ngoluk bro. Ki kobo? Dungoi mara ro. To kakoti sung noko first time hobo sage. First time na gutol du. Iyampa guru. Ido kokol gudang. Kore bahwa bahwa ne gutol du. Hey? Kari mane angel mane nambo dubba do aro. Aji first kintu. Hukum mopon mara bonai ase. Lai lai. So, debo, okay. First time gurung bom dolam terang kipoye. Supak aloi kiram jene jene domoto udara gom. Orokke bol mane kai gam aja gorom dara be satta dung. Orokke nol kapung kangkinam Hononto. Orokke Domon. Orokke takam ajon ngom lupa luk dung. Ngom ka bayar lagi. Domon Jolokia nolo itu kangkema pa be roasting category tok video modak. Description ba link dung. Nol kalangka check out kola aina aina entertainment video bonai yir modapa. Orokke okolai jodi video re bhul mulo. Okolai lumur dagom ajako raije moi subilang. Bolo comment box ba ampe dungibo. Oro aina aimangko jonai bilang na. Okay, iyai, mane, Ononto ké sin nolu to kinda Ayang Dolung. Bo only for short bida, এবছৰত কেতিয়াবা দুটা, কেতিয়াবা দুবছৰ এটা দিয়ে। তথাপিতো channel এটা grow হৈ আছে bukka. Orok bikoy ajak tai. Acha, nok, aji short film monam dui tinta ke hol nok channel ot. Acha, channel dam no dilai mopa mopa video mori da orok bikoy ajak raijam no bikoy. Opan na, main ko opan na, poisa gasum lagi da. Acha. Mane sukum da gera gu mane poisa ma khoros diye. Sakori pai ma kom sini ma. So. Acha. Aru hajira mogel so mokona biya. Short film. Acha. Itu lok ma dik pangku mangor khoros dak besi ra. Camera lo editing sediting amna khoros pati. Dek rakung. YouTube lo poisa aram nang, ngolu khoros ara. Pangku simbang. Acha. Acha, nolu agom apiko tattone baru. Je bu okkom sonon, era agom do nolu bissak dane. Cha, opane ngosin, opane che viewers sin, opane Ayang Dolung, Orthat Ononto bí sin. Sa, opan daggom na asiném opan kosu gemang, oi, apiném régel dopéson. Kintu ngo sinto tura dung, ngokké sin kamani eta ase, dhori lo oingko koye. Hai, ajirang kiye na. To doye. Kintu ngo au opan dam ngo ketiyao lusu gemang. Karon bí émpila lusudung kapéna bí mane ebosor etangko video bira émpila opan dam no. Kapil émdun kintu nolu support mang mane. Nolu aya mang mane status do ajau ko sin video share bilu mang. Émpila ba bí éne duk dam ludung. Gotike moi bhabu, bíkké sin ngo link dém description do lugiye. Nolu appíng check out lang, duniya duniya bonai. Okay, bí ngom script dém adbitung. Aminé supak review kori gemang, homoi do review koriye je ngoluk short film do amin dokkon. Odokké koyo do heroine dém lubito, hero do aminé minbiye, next video kídí pak. Odokké ei manutu khub mane dhuniya look tu. Kintu sémpé tani raja anéng gamda. Kintu jetiya acting koribo, odo aro bík dom dom kala ba ekdom moja acting kore, khub sundor kore, so Assamese ém sin dongko, Assamese akol motung. Mane ki eta time pass kiba eta asile channel doi. Acha. So bí Assamese lokam ba script, Assamese Mising eneba dui tinta adgela sin video korise, i nijeu acting korise. To nolu so édém sin kalaye, time pass kiba eta channel ase, moi pahorisu. Kintu khub jonopriyo eta actor, enekua eta lukai ase. Kapil émpé lukai dung ne, nolu support ma lukai ladung. Hononto Doley émul eta khub jonopriyo Golaghat arabo dung ne. Tengani Doley lokké bekjel Golaghat te bí dudak, bíkké anné sin bolung dudak, édémpila bí dubong sul thake. Odokké bí editing siditing all everything kori ase. Mane editing idung, odokké nolu sokai ka lagi mule editing or jodi proyojon hoy, dorkar mule bím contact line number na likbiye. Acha, odok bikhoye acha luto. Editing or bikhoye olop kosun. Editing ngok 6 bosor hikao. 6 bosor hoise editing. Parang ke nai. Pass giya, 16 sonot pass kana. Pass dang editing ém ila ila. Suwa jai editing lung mane. কি ক'ব? আচ্ছা, কি ক'ব যদি চৰকাৰে যদি editing কাৰণে বিচাৰে, নিশ্চয় হেল্প কৰিব নে? ফোন নাই, মই কণ্টেক্ট মানে হ'ল। ফোন কৰিব পাৰে। আচ্ছা। আৰু এটা ইয়াতে মই ভিডিঅ'ৰ মাজতে nom ক'ম। ন auka চেনেলৰ কাৰণে অভিনয় কৰে এক্টৰ হিচাপে। As a actor. আকৌ nolongko Assamese চেনেলতো দুটা তিনিটামান কৰিলে। যদি বেলেগে যদি nom বিচাৰে বেলেগ চেনেলৰ কাৰণে, ন কি ক'ব? কণ্টেক্ট কৰিলে নিশ্চয় হেল্প কৰিব চেষ্টা কৰিম বা কৰি দিব চেষ্টা কৰিম। কিন্তু আহিব লাগিব, কেমেৰা আহিব লাগিব, স্ক্ৰিপ্ট আহিব লাগিব। মানে এইটো ভাল হ'লে আৰু ন, একো চাবলৈ যাব পাৰি। ভালকে বনাম। কেমেৰা কিছুমানে agom na takiman camera loi kare. Thank you again. Shubhechha thakil, sok kídíko moto boko gíla. Okay, Domon koro pésin shubhechha thakil, émul royampo gítíl dula, nischoi. Ai, ngolu eke milike kam korim. Okay, besi video mare moge mabong, oi, partyr majote videoto dilu. Hokolai lumul luyar ma aukom na kema bilang. Okay, lengral dung nolu debo bai. Oti sonkale aidokupé nolu ashirbad ko bilang tare kamona korisu. Okay guys, te video dém sogro mopono monu silo video kapo katon, aipé katon like. Channel jodi anum kya subscribe logote ruing ko dune bell icon press mana odo pan nolu upload dan na notification pada. Okay guys, next video pan nolu sami.